Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha Televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Boa tarde ba telespetadores ho rona-na'in haree-na'in Timor Post live streaming. Ohin lokraik ne'e, ami iha priviléjiu boot iha ami-nia tamu ka vizitór ka entaun ami-nia narasumber ida ne'ebé espesiál, maski matéria ne'ebé ha'u atu lori atu husu ne'e foun ba ha'u, maibé señór ida atu lori mai ha'u-nia oin ne'e, señór Gregório Correia, sei aprezenta an tuirmai, nu'udar ema ne'ebé envolvidu iha atividade desportu futeból Timor-Leste nian, maka atu habadak, tuirmai ha'u atu husu ba señór Gregório atu ko'alia rasik. Señór Gregório, boa tarde. Boa tarde ba Tia Amada, boa tarde ba rona-na'in sira i obrigadu ba oportunidade. I Benvindu mai iha ami-nia estúdiu ida-ne'e. Ami foin daudauk ne'e rona katak ita-boot envolvidu iha atividade oioin, prinsipalmente desportu. Timor Post interesadu tebetebes atu fó ba públiku katak ita-boot nia envolvimentu ne'e oinsá. Ne'ebé halo favór ida, ha'u fó oportunidade ita aprezenta ita-nia an, sé, mai husi ne'ebé, funsaun sosiál saida. Di'ak, ha'u atuál agora hanesan Sekretáriu Jerál Federasaun Futeból Timor-Leste i no mós agora daudaun ha'u hanesan koordenadór ba joga, ema bolu dehan, ba Piala Dunia, ba usia lanjut, husi idade 40 to'o hotu. Naran katak ke kolega sira-ne'e bele kaer bola hatene, i ema ne'ebé koñesidu iha futebolista, hanesan Miro Baldo, et cetera. Ne'ebé ami inklina Miro Baldo, Zeca Metan, ho kolega sira hotu-hotu iha laran. Oh, entaun, señór Gregório Correia, nu'udar Sekretáriu Jerál iha Federasaun Futeból. Sin. I momentu ida agora daudauk ne'e, mai tuur iha ami-nia oin, interesante atu hatene kona-ba ita-boot nia pozisaun nu'udar koordenadór ba programa ida sira karik ha'u la sala naran Asian Championship. Ne'ebé tuir ema awam ne'e, ha'u be ladún hatene futeból ne'e, hatete katak iha U17, U23, U19, maibé interesante foin rona husi ita-nia narasumber, entaun husi ita-nia fonte, señór Gregório, katak ne'e U40 até 60. Karik dehan ba ema idade sira, ho idade boot sira. Dezde horibainhira maka señór Gregório to'o Timor-Leste envolve, entaun aseita partisipa iha eventu ida boot hanesan ne'e? I planu ida-ne'e kleur tiha ona. Planu ida-ne'e dezde ha'u asume kargu hanesan Sekretáriu Jerál, ha'u bá iha be Qatar, iha ne'ebá kedas sira ami hanesan Sekretáriu Jerál, ne'ebé envolvidu iha planu nia laran ne'e. Tanba kolega, por ezemplu, hanesan kolega Singapura, Malaysia, Filipina, sira hanoin ida-ne'e importante ba ema eis-jogadór sira, tanba durante ne'e eis-jogadór sira hanesan sira-nia hanoin ne'e hakarak lori ida-ne'e para ba fanu foin-sa'e sira i juventude sira i labarik sira ne'ebé foin-sa'e sira. Ida-ne'e mak hakarak atu halo, maibé ida-ne'e agora daudaun planu ida-ne'e ba ASEAN lai. ASEAN agora komesa iha agostu dia 16 to'o dia 21. Ida-ne'e hotu sei bá joga iha Malaysia. Malaysia outubru mai. Ida-ne'e kompete sé maka ASEAN ne'e, se mundu sira seluk ne'e, sira mós halo sira-nia hanesan Europa, sira halo, hotu tiha, sira sé mak manán, entaun bá hasoru malu iha dezembru iha Tailándia. Ne'e ema bolu dehan World Cup ba usia lanjut ka ema ne'ebé idade avansadu ona. Sin. Interesante tebes. Tanba ne'e buat foun. Iha U19, U17, U23, agora iha U40 to'o U60. Entaun, ha'u empresta termu ita-boot nian, dehan katak ba usia lanjut. Ita-boot seidauk usia lanjut, sei usia 40 hela ka, bele hanesan mós 30, maibé ita reprezenta. Agora, atu hatete buat ida, katak ha'u apaña, ne'e grupu ne'e eziste atu fó motivasaun ba foin-sa'e sira. Katak, ema ne'ebé uluk berprestasi tiha ona, iha tiha ona prestasaun, sira to'o idade tuan mós, sira sei bele halo buat ruma hodi motiva foin-sa'e sira. Ba ita, señór koordenadór, nia priviléjiu ka nia benefísiu ba ita Timor ne'e saida? Ha'u hanoin ita husu ba dehan ninia benefísiu, ha'u hanoin ne'e hanesan ita, hanesan ami ne'e ekipa, timorense nia ekipa, ne'e hanesan ema be hakarak ka lakohi gosta bola. Tanba ida-ne'e ba ami hakarak ka lakohi ami partisipa i to'o agora, seidauk iha hanesan doadór, seidauk iha sponsor ruma ne'ebé ke ajuda ami, maibé ami sira-ne'e hamutuk para hakarak ka lakohi ami partisipa, i ninia benefísiu mak ne'e. Desde inísiu ha'u hatete dehan, ne'e fó ezemplu ida ba foin-sa'e sira, ne'e para sira mós banati tuir dehan, oi, ami-nia aman, ami-nia tiu, ami-nia avó sira-ne'e hanesan ne'e idade, maski idade tuir loloos labele kaer bola ona, mas sira sei pasiénsia, sira sei kaer bola nafatin. Ida-ne'e hanesan, por ezemplu, loke dalan ida ba sira para sira sai kontinuadór. I ami mós lakohi hamate espíritu bola ne'ebé ke ohin loron mundu ne'e, futebolista ne'e ke muito koñesidu. Ne'ebé hakarak ka lakohi ita, maski ita la manán buat ida iha tempu ida-ne'e, maibé ami hakarak hatudu, timorense ne'e eziste bola ne'e desde portugés, desde avó sira-ne'e to'o agora. Por ezemplu, uluk Indonézia nia tempu ne'e Bansuma, et cetera. Bansuma ne'e, ne'e ida de'it, maibé ita bele manán iha Indonézia mós ita manán, Austrália mós ita manán, to'o tan de'it buat polítika tama to'o ita-nia maun sira halai, et cetera. Ne'ebé ami ho espíritu ida-ne'e, ami la buat ida, la manán buat ida iha grupu nia laran, la manán iha partisipasaun ne'e, maibé ami hatudu dehan Timor mós iha. Entaun, ha'u aprende, ha'u apaña katak iha liafuan rua. Ida ezemplu sira antigu sira atu pasa ba foun sira, ne'ebé hanesan dehan amantes bola nian. Segundu, motivasaun ida. Terseiru, atu hatete katak la'ós tanba manán ka atu lakon mak ita kejar malu, tanba desportu ne'e iha manán ho lakon. Maibé atu hatete katak ita eziste iha programa ne'ebé moda ba mundu ne'e liuliu iha Ázia. Interesante tebetebes. Ohin ita ko'alia kona-ba ami rasik maka dezenvolve. Ne'e katak ami bele haree ne'e primeira vez. Se primeira vez, quer dizer que ne'e esforsu pesoál ou individuál mak barak liu. Iha ne'e tama ona ba iha programa federasaun ka governu fó ona partisipasaun de ajuda ka kolaborasaun ka ladauk? To'o agora ami, to'o agora daudaun ami sei kria ida proposal balu ba mós ba governu, mós ba hanesan, ba emprezáriu sira, maibé até data ami seidauk iha pasu pozitivu ida para atu ajuda ami ulai. Maibé agora daudaun ami halo. I desde inísiu hatete iha ka la iha mós hakarak ka lakohi ita partisipa, tanba ida-ne'e hanesan tempu di'ak ida ba ita i oportunidade osan nian ba ita. Sin. Ok. Entaun, agora daudaun esforsu ne'e sei hanesan em grupu hela, mas la admira mós, foin primeira vez, seidauk tama iha programa, hanesan buat foun ba ita. Importante maka ezemplu, importante maka hanesan ita transmite ba labarik sira jerasaun foun ne'e motivasaun. I segundu, esforsu, ne'e mós liafuan di'ak ida ba foin-sa'e sira. Ita labele depende de'it ba osan husi governu ka ne'ebé. Se ita gosta, ita hobi, ita hakarak organiza ita-nia an, ita mós tenke usaha. Atu buka sponsor ka atu oinsá ka, ne'e para buat hotu-hotu bele la'o di'ak. Ne'e konseitu ne'ebé kona-ba desportu ema nia espíritu. Ohin ha'u apaña señór Gregório dehan espíritu iha desportu, entaun atividade ne'e. Ha'u foin rona la sala ha'u-nia sumar dehan katak ita-boot sira komesa la'o halo ona viajen, tipu para kualifikasaun ka jogos de amizade ka, ne'e atu hahú husi ne'ebé ho bainhira? Ami agora daudaun ke fulan ida metade ona ami treinu, i ami agora tryout, hanesan koko ba kolega sira ne'ebé ke idade, por ezemplu, hanesan Muacau, hanesan idade U40, ou eis-jogadór sira balun, ami koko ona, i ami hakarak koko beibeik to'o ami arranka ita estadu husi Dili, dia 16? 16, tama iha ne'ebá, Bainrua? Não, iha Agostu mai. Agostu. Fulan Agostu. Hakarak ka lakohi ami halo nafatin ida-ne'e para ami mós rai ami-nia iis, ami mós deskansa di'ak, ne'e para ami, maski idade avansa ona, maibé ami hakarak halo duni kompete ka kompetisaun ida-ne'e ami hakarak liu para ami bele partisipa iha be ema bolu dehan World Cup mai ne'e, iha Tailándia, dezembru. Ne'e ha'u lee katak primeiru esforsu, segundu espíritu de kompetisaun. Sin. Ne'e pozitivu tebetebes. La haree ba idade. Sin. Ne'e mai husi baze ida katak mai husi ne'ebá ne'e gosta tiha ona, hobby tiha ona, envolve atividade ne'e vida tomak, ne'ebé la influénsia ba idade. Entaun, se atu to'o Tailándia ne'ebá sei iha round ne'e, sei fó volta fatin-fatin, fatin-fatin sira-ne'e, quer dizer que organiza ne'e idade ita-boot sira-nian ka ita-boot sira mós envolve ema joven ruma, tama iha organizasaun be preparatóriu ne'e para Iha preparasaun ne'e, idade mak ne'e, ne'e hahú husi 40, sira haruka sira-nia bolu dehan persyaratan, ya. Sin. Ne'e, rekizitus. Rekizitus ne'e, mai husi 40, hanesan ne'e, idade 40 ne'e na'in-haat. Maibé jogu iha laran ne'e, iha na'in-rua de'it, troka malu hela de'it. Maibé idade 45 ba leten ne'e, bele troka ba mai. I iha ne'ebá mós, iha regulamentu barak ke hatete dehan, ita labele sidi malu, labele buat ne'e, tanba ema iha ne'ebá nia idade i klosan ne'e lae. Klosan mak iha de'it administrasaun bele ajuda ita, et cetera bele. Maibé joga ne'e, ema idade de'it. Tun ba kampu ne'e? Tun ba kampu ne'e idade 40 ba leten de'it. Maibé idade 40 ne'e, bele ema na'in-haat, maibé rua mak iha kampu laran. Oh, iha kompozisaun, sin, ekipa nian. Sin, i sira na'in-haat ema troka malu. Se rua iha laran, rua iha liur. I sira na'in-haat ne'e troka dala rua de'it. Se idade 40 ba leten ne'e, troka malu hanesan baibain basket ne'e. Be oras ne'e hanesan mós oras normál ka? Hanesan normál. Halai kampu boot? Sin, boot. Ne'e ema dehan joga 11 ne'e ita kampu boot. Ne'e mós, sin. Ne'e tenke iis boot ne'e. Hakarak ka lakohi ita prepara, ita treinu. Ne'ebé to'o agora ne'e ami lokraik, lokraik treinu. I dala ruma bele hakat ba ne'ebá bele. Ne'e. Sin, ha'u acho que Timor Post mak iha ema 40 karik. Entaun, ha'u bele haree katak ekipa ne'ebé agora iha kompozisaun ne'e, mais ou menos hotu-hotu, rata-rata ne'e, hotu-hotu iha background futeból. Sin. Sira mai tiha ona husi ema ne'ebé joga tiha ona futeból. Tanba se lae nune'e karik mak, derrepente foti 40 ka 60 kampu laran mós bele tohar. Sin. Ne'e ka lae? Ami mós hili malu ne'e, i hili malu ne'e, ema ne'ebé kaer bola, se la'ós kaer bola, ita hatama ba. Tanba ita mós, i sira uluk balu iha prestasaun, prestasi, et cetera, sira kan iha. Ne'e, por ezemplu, hanesan Miro Balu, Zeca Metan, uluk bansu mak ne'e barak hanesan Quintão, maun Carlinhos, ema barak. Carlinhos Muniz? Sin, Carlinhos Muniz. Idade ke hanesan, por ezemplu, hanesan maun Toi Carceres, maun Toi Carceres ne'e idade ke mais la'o ona. Ne'ebé, ami hakarak tanba ninia, hanesan, nia hatudu ninia espíritu, vontade, espíritu, ne'e sei maka'as. Ya, nia espíritu sei maka'as. Sin, maka'as. Tanba ema ne'ebé ke moris mai ho bola ka lae. Sin. Ita-nia hanesan esperiénsia hanesan Portugal, Brazil, ne'ebé katuas sira-ne'e kan gosta bola. Ne'ebé hatudu ba bei-oan sira dehan aman, oan, avó, la'o sei di'ak. Ne'e ha'u fiar katak tun ba kampu ne'e espetákulu luar biasa. Hakarak ka lakohi hatudu espíritu. Mezmu ke la hatudu halai bola mós, labele lori ke velosidade bola maka'as mós, hatudu dehan estilu ida uluk ne'e, sei konserva kampu laran para ema barak haree. Entaun, iha kontestu ida-ne'e, señór Gregório, señór Sekretáriu Jerál Federasaun nian, espetativa saida, vizaun saida mak ita iha atu fó ba povu Timor tomak, ba amantes ba bola nian kona-ba programa ida-ne'e oinsá, nia pozitivu. Iha, ami ninia, ita hotu nia vizaun mak ne'e, hakarak ka lakohi, ita lori bola ne'e ba mundu, maske katuas ona, desde inísiu hatete ona katuas ona, idade ona, maibé hakarak lori bola ne'e ba iha mundu internasionál, tanba bola ne'e, ita agradese tanba ASEAN, ema bolu dehan VIP, VIP, VIP ne'e, di'ak. Sin. Di'ak ne'e tanba saida? Tanba fanu fali jogadór antigu sira. Sin. Ne'ebé labele, hanesan, labele kona estrutura lalais, labele buat sira-ne'e. Ne'ebé fanu Eis-jogadór sira, hakarak ka lakohi hadeer, ita bá halimar bola uitoan, maske tebe la dook ona, maibé ema bolu dehan amizade ne'e importante liu ita-nia moris. Ne'ebé hakarak ka lakohi, ami ninia hanoin mak ne'e. Mai ita hamutuk lori bola ne'e ba iha mundu internasionál. I fila fali mai, fanu ita-nia joven sira, alin foin-sa'e sira, oan foin-sa'e sira, para lori bola ne'e labele iha fatin de'it, maibé bele ba mundu internasionál. Sin, entaun, programa ne'e para públiku ne'ebé seidauk hatene tanba ne'e primeira vez, ha'u ne'e ha'u bele temi katak naran, iha, ha'u haree iha programa ita-boot hakerek tema ne'e, VVIP Asian Championship. Quer dizer que mais de 10 países mak partisipa? 10, ha'u haree, 10, 14, 14. Para no fim, apurados atu bá to'o Tailándia. Sin. Ida-ne'e hotu, agora hasoru malu tiha fulan Agostu, dia 17, hasoru malu tiha ne'ebá, hotu sé mak bele tim tolu ka tim haat. Apuradu? Apuradu, depois bá joga iha Tailándia. Hasoru malu ne'e iha ne'ebé? Deskulpa, iha Malaysia, Malaysia hotu, depois bá tuir World Cup iha Tailándia, dezembru mai. 17 de agosto ne'e joga iha Austrália ka iha Malaysia? Iha Jakarta. Oh, Jakarta. Tanba agora daudaun Jakarta mak hanesan ema dehan hanesan uma-na'in. Host, sira mak organiza. Organiza. Interesante tebes. Entaun, atu hatete ba públiku rona-na'in, haree-na'in sira, televizaun, prinsipalmente sira ne'ebé badinas haree televizaun live streaming Timor Post, katak la sala ida ohin ha'u aprezenta mai ita, ita-nia figura, fonte ida-ne'e, hodi ko'alia kona-ba, afinál, katuas ferik, katuas sira labele laran-ki'ik, sira mós eziste. Hodi hatudu katak, ho sira wainhira 40 ba to'o 60, sei tun iha kampu ba joga, partisipa eventu internasionál Ázia nian, ne'e nu'udar ezemplu, motivasaun, ho espíritu de kamaradajen, ho amizade iha mundu, maski bá to'o Tailándia mak la hetan karik juara, ka la hetan karik prémiu mós la buat ida. Ema tira ne'e. Agradese wa'in ba señór Sekretáriu-Jerál Federasaun, iha ne'e koordenadór ba VVIP Asian Championship, señór Gregório Correia, ne'ebé ema bolu Maun Greg, Maun Greg. Ha'u acho que se ita iha pesan ruma tan, ne'e última pergunta. Ha'u hein maun bele fó tan chamada de motivasaun ba foin-sa'e sira. Di'ak, ha'u-nia liafuan ikus liu ne'e ba foin-sa'e sira, hakarak ka lakohi ita iha dixiplina, sé mak hakarak mete iha bola, desportu, liuliu ba futebolista ou futsal, ita bá ne'e tuir kolega sira i ema ne'ebé agora koñesidu, por ezemplu, hanesan Messi ou Cristiano Ronaldo. Primeiru, hakarak sai hanesan jogadór di'ak hanesan sira, primeiru mak ne'e. Hakarak ka lakohi ita dixiplina. Dixiplina ne'e mai husi ne'ebé, uma laran to'o iha kampu. Eskola mós hanesan. Se ita-nia atitude la di'ak, ita labele pasa ona. Ne'e, hakarak ka lakohi ne'e, ema dehan bolu dehan hanesan, ida-ne'e mak hanesan basic liga, buat fundamentál ba atu sai Prinsípiu jogadór báziku fundamentál. Atu sai jogadór di'ak iha ne'e. Ne'ebé, ba inan-aman, se oan sira mak hakarak sai treinu bola, kampu nakloke ba imi, federasaun nakloke ba imi, iha dadeer mós iha treinu, lokraik mós iha treinu. Ne'ebé lori oan sira bá, besik kampu ne'ebá, se programa ida-ne'e, maun-alin sira ka, biin sira ka, alin sira, tiun sira hakarak asiste, ami segunda to'o sesta, katuas sira treinu nafatin bá. Bele bá akompaña, se maluk sira ne'ebé hakarak partisipa iha laran, bele bá ne'ebá, i dala ruma ami-nia telefone, nomor telefone la to'o ba maun-alin sira karik, bele hakat mai, dehan buat ne'e tebes ka lae, realidade ka lae. Obrigadu. Entaun, tempu mak halo ita hasoru malu, ba oportunidade ne'e tempu mós mak hakotu, ha'u hanoin hosi ami, hosi ekipa televizaun Timor Post live streaming. Dala ida tan agradese ba ita-boot nia disponibilidade, señór Sekretáriu-Jerál Federasaun, no ba ida-ne'e de'it, ita-nia sorumutu ba ohin lokraik. Espera katak públiku ne'ebé bele nonton, bele haree, kapta motivu, ou ita kapta mensajen hotu ne'ebé husi señór Gregório Correia, nu'udar koordenadór VVIP Asian Championship 2023 ne'e, ho sekretáriu Federasaun Futeból Timor-Leste. Mak ne'e de'it, boa tarde, no obrigada ba atensaun. Obrigadu.